have a reputation as house-oriented insects, causing headaches for homeowners and then in the wireless for repairs. But what if I told you that is about the tiny insects? Termites, recognized for their economic significance, are true multi-taggers in our ecosystem. They are both creators and destroyers, and holding a pivotal position in forest societies. But why are they so important? Well, termites are essential for the environment. Their presence poses significant challenges for the humans' habitat. These little insects have a taste for cellulose and primary component of woods. They are present in dark and humid environments. They are sensitive for light and often avoid exposure to its light can dry and waste termites, so they seek shelter location to protect themselves for this destroyer condition. So how does light influence termite biology? My name is Seksak Aiadnut. I am Chatchapol Promkhwan. And my name is Nitnapha Sarakun. We got house fire dirties. We use 192 termites, different LED strips, electrical taps, sensor or gather, food containers, and carefully designed culture box. The journey took us through various steps, from studying termite life cycle to designing experimental steps. Its culture box housed 24 termites, and we got heck for them to different light colors for 6 hours a day. We explore the impact of different light color on termite behavior and fungi growth. And this journey began with question. Question one, how does the frequency, intensity, and temperature of various color of light impact the quantity and weight of termite? ความถี่ความเข้มแสงและอุณหภูมิของแสงสีต่างๆส่งผลต่อปริมาณและน้ำหนักของปลวกอย่างไร In what manner does the frequency, intensity, and temperature of various color of light affect to cloud of the fungus? ความถี่ความเข้มและอุณหภูมิของแสงสีต่างๆส่งผลต่อการเจริญเติบโตของปลวกอย่างไร 3. Is there a relationship between the frequency, intensity, temperature, weight inside the controllable termite population and the growth of fungus? If there is, how is this relationship manifest? ความสัมพันธ์ระหว่างความถี่ความชื้นอุณหภูมิน้ำหนักในกล่องส่งผลต่อประชากรของปลวกและการเจริญเติบโตของราหรือไม่อย่างไร Before answering the listener's questions, let's dive into the results. We observe pattern in the termite mortality rate and fungi growth. This shows that the culture box exposed to red light demonstrate to low rate frequency intensity among all light sources, showcasing potential accuracy in reduced termite population. Conversely, the culture box exposed to green light inhabits intermediate frequency and intensity comparable to natural light. Notably, the culture box with the green light maintain at the lower ambient temperature inside the box, showcasing optimal condition for the fungi growth compared to other light sources. นี่แสดงให้เห็นว่ากล่องเพาะเลี้ยงที่ถูกแสงสีแดงแสดงให้เห็นถึงความถี่และความเข้มต่ำสุดในบรรดาแหล่งกำเนิดแสงทั้งหมดซึ่งแสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพที่เป็นไปได้ในการลดจำนวนประชากรของปลวกในทางกลับกันกล่องเพาะเลี้ยงที่เปิดรับแสงสีเขียวมีความถี่แสงกลางและความเข้มเทียบได้กับแสงธรรมชาติโดยเฉพาะอย่างยิ่งกล่องเพาะเลี้ยงที่มีแสงสีเขียวช่วยรักษาอุณหภูมิเฉลี่ยภายในกล่องให้ต่ำกว่าซึ่งบ่งบอกถึงสภาวะที่เหมาะสมที่สุดในการเจริญเติบโตของเชื้อราเมื่อเปรียบเทียบกับแหล่งกำเนิดแสงอื่น This shows the termites mortality in the culture box export to different light colors.
This indicates distinct patterns. The cultivar export to red light exhibit the swiftest decline in the termite population, with a mortality rate upwards within today in context. The cultivar with blue light demonstrates a prolonged time frame, taking 10 days for a substantial decrease in termite numbers. This information contributes valuable insight into the variable effect of light color on termite mortality rates over time. Based on the comparative analysis of function growth presented inside the culture box exposed to different light color, they show the culture box exposed to green light exhibited the highest percentage of the function growth inside the box on the 15th day. This finding suggests that the function growth travels under optimal growth conditions, particularly in report to moderate frequency and intensity of green light. The ANOVA analysis of fungi growth to microbes temperature effects in the culture box demonstrates statistically significant difference in the both of termite counts and the percentage of fungi within the culture box across vanilla rice color, reaching a significant level of 0.05. The Coalition analysis of light frequency, light intensity, functional growth, termite count, temperature, and base in the culture box shows statistically significant effects of light frequency, light intensity, and temperature inside the culture box on termite count, supported by significant levels below 0.05 Phatthalung. The temperature inside the cultivar and the termite count demonstrate a significant impact on the percentage of functional growth within the cultivar areas, with significant levels below 0.05. So with this villain report to research question 1. How does frequency, intensity, and temperature of various color of light impact quantity and range of termites? The impact on termite quantity and range is influenced by light frequency, light intensity, and temperature inside the culture box. Different color of light you varying without the culture box exposed to red light demonstrate optimal efficacy in reducing termite quantity. In contrast, the culture box exposed to blue light exhibited lower effectiveness in diminishing termite number, suggesting its potential application for termite cultivation as novel protein source in the existence. ผลกระทบต่อปริมาณและน้ำหนักของปลวกขึ้นอยู่กับความถี่แสง ความเข้มของแสง และอุณหภูมิภายในกล่อง สีของแสงที่แตกต่างกันให้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกัน กล่องเพาะเลี้ยงที่รับแสงสีแดงมีประสิทธิภาพสูงสุดในการลดปริมาณปลวกในทางข้าม กล่องเพาะเลี้ยงที่ได้รับแสงสีฟ้ามีประสิทธิภาพต่ำกว่าในการลดจำนวนปลวกซึ่งบ่งชี้ถึงศักยภาพในการนำไปประยุกต์ใช้ในการเพาะเลี้ยงปลวกในฐานะแหล่งโปรตีนแหล่งใหม่ในอาหารแมลง In what manner does the frequency, intensity, and temperature of various color and light affect the growth of the fungi? The growth of the fungi is influenced by the temperature inside the culture box, which in turn is affected by the color of light. Different color of light product various effects on the growth of the fungi. The culture box exposed to green light proved to be the most effective in cultivating of the fungi growth. การเจริญเติบโตของเชื้อราขึ้นอยู่กับอุณหภูมิภายในกล่องเพาะเลี้ยงซึ่งในทางกลับกันได้รับผลกระทบจากสีของแสงด้วยแสงที่มีสีแตกต่างกันส่งผลต่อการเจริญเติบโตของเชื้อราต่างกันไปกล่องเพาะเลี้ยงที่ได้รับแสงสีเขียวพิสูจน์ได้ว่ามีประสิทธิภาพที่สุดในการปลูกฝังการเจริญเติบโตของเชื้อรา Is there a relationship between the frequency, intensity, temperature, what's inside the culture box, termite population,
and the growth of the fungus? If there is, how is this relationship manifest? Light frequency, light intensity, and temperature inside the culture box are correlates with the quantity and weight of termites. Additionally, the temperature inside the culture box is linked to the growth of the fungus, and there is a relationship between termites population and fungus growth. A negative correlation is observed, indicating that as the termite population decreases, the fungus tend to the increase. ความถี่แสง ความเข้มแสง และอุณหภูมิภายในกล่องเพาะเลี้ยงมีความสัมพันธ์กับปริมาณและน้ำหนักของปลวก นอกจากนี้ อุณหภูมิภายในกล่องเพาะเลี้ยงยังเชื่อมโยงกับการเจริญเติบโตของเชื้อราและมีความสัมพันธ์กันระหว่างประชากรของปลวกกับการเจริญเติบโตของเชื้อราอีกด้วย มีการสังเกตความสัมพันธ์เชิงลบ ซึ่งบ่งชี้ว่าเมื่อจำนวนของปลวกลดลง เชื้อราก็จะมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้น Our big question is what how that light influence to my biology. Light has a big impact on how to my behave, especially when it comes to sustainable farming practice. Wait. Did you just say sustainable farming practice? Yeah, the study is not just for research. It's safer, it's available resource for farmers seeking to manage to my population for income generation and for student interest in the study of termite and fungi with termites. So now the extra landed question is how does light influence termite biology, leading to sustainable cultivation statistical? Absolutely. Understanding this effect of light on termites help us find better and more sustainable way to manage termite populations, breed them efficiently, and even grow valuable termite mushroom. การทำความเข้าใจผลกระทบของแสงที่มีผลต่อปลวกเนี่ยช่วยเราค้นพบวิธีที่ดีกว่าและยั่งยืนมากขึ้น ในการจัดการกับประชากรของปลวก เพราะพันธุ์ปลวกมันอย่างมีประสิทธิภาพ และแม้กระทั่งปลูกเห็ดปลวกอย่างมีคุณค่า การศึกษาการลดจำนวนปลวกสำหรับเกษตรกรที่ต้องการกำจัดหรือต้องการเพิ่มจำนวนของปลวกเพื่อการเพาะเลี้ยงหรือหารายได้และนักเรียนที่ต้องการศึกษาเรื่องที่จะศึกษาเช่นเกี่ยวกับปลวกเกี่ยวกับปลาในรังของปลวก 2. การทดลองครั้งนี้ได้ปรับใช้และการค้นคว้าให้จดบันทึกเข้ากับเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ที่มีอยู่ในโรงเรียนและวิธีตามโปรโตคอลของโกลบดังนั้นการนำวิจัยชิ้นนี้ไปพัฒนาต่อยอดสามารถนำไปประยุกต์ได้ใช้ได้ทั้งวิธีของโกลบหรือหาเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์อื่นๆ 3. การทดลองครั้งนี้ได้ใช้แถบไฟทั้ง 7 สีที่ต้องการซื้อมาจากช่องทางออนไลน์และแถบไฟ LED อาจจะมีความเข้มข้นของแสงไม่เท่ากับความเป็นจริงแสงที่ควรจะเป็นทั้งนี้ถ้าได้นำการวิจัยนี้ไปต่อยอดควรจะใช้แสงที่มีความคงที่ตามมาตรฐานเพื่อที่จะปรับให้เข้ากับความเหมาะสม 4. การควบคุมจำนวนและขนาดของปลวกอายุของปลวกปริมาณของรังปลวกใช้ความละเอียดควบคุมอย่างรอบคอบและจัดแสงให้สีแตกต่างกันจะส่งผลต่อความชื้นและความสัมพัทธ์ของอุณหภูมิภายในกล่อง Thank you. Keep questioning, keep exploring, and remember, There are way more to discover in the world of science ขอบคุณครับบ๊ายบาย